Ọ ma ya sẹ ne ẹmwẹ vbe uru nuẹn. Mudia. Rhie obọ ye mwẹ wẹn rre. Erha uwẹ ye a, erha uwẹ kẹkẹ. Wa ye obọ ya viọ mwẹ wẹn ma. Ewẹn na, ewẹn agbọn na. Ẹ ma ta. Erha uwẹ na, ọ mwẹ wẹn. Erha uwẹ na. Ẹ wo wo no mwẹ gbe ni kpa ma na rre. Ewẹn divider na. Ewẹn ye. Ẹ na, la ro vbiẹ mwẹ o. Ewẹn ni mẹ ye obọ ya kan emwa na, le gbe ọkhọ. Ma vbe iran ni ọkpa. Abeg stay. La mwẹ dọ mwẹ. Te lo ja. Stay. You get belle? Osanobua vbe na vbe kun emwi. Ẹ o, ya hia sẹ de tu wọn ba na, okay, si sẹ, ne ọ ya gba vbe 9 months ba. Ẹ mẹ wẹ, vbe ne ọ mu ukpọn bu ẹre, si a re, ọ ma vberriọ. This one come. Epa rhie obọ inu, e ye obọ guọlọ mwẹ wẹ. E jacket wẹ ne u sọ ye obọ guọlọ mwẹ wẹ. Customer ke iyan complain ya na. And ọ ghi ya gbẹn sọ, ọ ghi ya vbe kpọlọ ke sọ wẹ. Ma vbe iran ọkpa. All right. Mẹ fo nian. Yeah. Iye Osanobua. Okay, boss.